lau ko o se lau e pese fia manu fele o le lang lo tua oli wa etalia la uneto maanga mesina ale malo ua etata
Bali bali le Allah Fia aluia ele lo alaba Ele ifaya fo I se fua fuanga Ele ifaya fo I se fua fuanga Sabili wa malu mayolanagi Ayo tuma vai se matamatani Peole to ela ue aposela E ave aile malanga luto atasi Ave aile malanga luto atasi Le malanga ile aisona taulunga O ofea ea oia ilona iunga Le saulo tonga oleo Fatima Yongalu Ese mai fo Ivanu Ea imanga ai fo Ivanu Ewi inafita olene awala Ai fa au peala umalanga Fia o atula vai se olanga Fia moe imanu aile onimala Fia moe imanu
ai le o ni mala le malanga ele ai sona taulunga o fea ia o ai lo na iunga le saulo tonga e o le olanga ale seua e seisi e maua umalava ale seua e seisi e maua umalava ale seua e seisi e maua umalava ale seua e seisi pe wapa oleva. Ya, whaftai le tātou whaeli. Ma lo leo sai, pa ia maurunga lau whainga luenga. Mai se le, pa ia maurunga le tātou walaulia. Ya, whaftai on sai. Ya, ma lo fui tau wātai. Leo wa tau no mai le, leo no ngāri fau. Ia whātase malalato au me mai. Nau se whasi silanga leo wa pau. Whamalulu atu. Ia ole a whaongaina ngana i lua ona ole mai tau. Ia ole filongia le tātou whātasinga le nei aso. Ia ole a tamu whai e longolongo na foi, longolongo puyali. Ia ma tau watu foi le ngana whapeutania nisi vai angol tātou prokalame. Ia mo le silafia. Ia o tātou wo foi mapaanga. Ia o lo whātasi le nei aso. Ia ele o maua le tātou ngana. O si vai nga mo le tātou tili amata ia na whasit sila tō leo wata tala le tātou pā ia ai whaatau lava i lau oise leni ia o le tātou pā ia o le tatala alo ia i le itu lae tōru ia au le taimi nei ia a fia tau mafa ia sau vai maru ia o leo wata tala ia le tātou pā. Ya, leo la matal tātou prokalame. Leo la ngai mai le tātou le au mema mai. Ia whātase i fo i mali tātou ma leo ngāri fau. Sauni tātou. Okay, now o tātou whanga mamua. Ia whawhelo ayatu, ia ele sunga ia Brian, ia Malita. Music. Mais patele whawhelo ayatu, ia sunga ia Brian, ia whakasi ai, sunga pete, Brian, Malita. Patele. Hey, let's talk about line. Hello, es Atuma. First time.
Can I kindly ask everyone to be standing to welcome the Yoma Tawa Sese, the Yoma Yara Ini, the Yoma Foi, Yam Tafa. Please, everyone, put your hands together to welcome Mr. and Mrs. Leila. Mas papastela faaftaitele pa ia maulunga lau whenga luenga man malau lia ia alalo mai tatou luwhanga malau tule maga mai ia sumelunga tu laulang. Ya, misalo o le tatou paia maulunga o le nei aso ia whaitale sumai o lau whainano paia le atua ia tainane foi ia le paia maulunga o le awalau lia ia wala mo le whanau le nei aso ia le langona ia o le atu atu le vanoa se tase o toi utaia ia o le ainga nei ia wa foi le sumai tala mai au ia wal fa mo le fanau
Kia ora, kia wana, whakarofala i atu, malo e lelei, pula binaka, greeting, and talo whara. Ae o te lei te ina le ao le mongaloa. E o te tatala ina fo i le ta afi to lua. Nei foai le aingo sa saman. E momono no whāturo watu. Whāturo watu le pa ia lau whengaro te tofi le tua. Mō rātou whare tua. Whāturo hoi lau sitawanga. E sa whāpaiaina le aungo aute au wā le urunga le fo. Te whaparia o te whāturo i le paia maurunga o le karesia. Iona tūranga wharu. Te whaparia i te whāturo watu le paia maurunga o le auarauria. Paia la valeo o Samoa o Kotukotu. Ia papea foi le paia o ainga na lua. E fito I tonu I ele ni aso malona wha a moe moe. Ia atome a ui sa te tura maua so te o mato. E nā no whāturo watu. O a lea o maruta we e le maota. O mamanu ma ua mata mo fie. O na o lo tō wa fio mai. Sua mai ma leo mai. Ia o wale whaatala o latu ainga na lua. E ua tū malele le whatiunga. Wa whoroforosia foi no mau wara tu e ana. Wa pāle unu tai wa ta mutu leo pe hau. Wa se e le watele wa leo ta tau leo so. E leila se tu e alele le kai lomoloma. Wa se maratai. O leo wa tini tau wao le whama moi. Wa mai au na whapaia na leo ngale fo. Ia le nei aso ma le mata watu. I roto wafio mai, su mai, ma leo mai. E mori mawina le nei whamai moi. E mātou te whapea I awhio mai. Su mai, ma leo mai. Tala mai o tau au. Tātou aleanga whatas. I le nei aso te whia. Pai o le ofe ngāma te tōwhi le tua o whamai lo le onsa. Te tonu lama le tau, e ua o tau. Whai le ngā lunga whita o mai ia tātou tūpe le tua wāna te sisi me o. Iu te tonu o le ale whaamata whauloina so mātou leo. Ua lepo fwoi na whaau ngase au whainga ruem. Ia whapea fwoi le paia le arawara u lima le kālesia. Mai tātou uma o mori mauira le neas. Ai, o le neas o ma le whaamai moe. Ia ka ala fwoi atu. Ia wa ave mo fonga le neas. Ia le whaatau ta watu le toina. I lo topa ia mo lo tohu malu. Ia manuia lino mali po. O wane I nofo nei e te tai au. Ia alofa mai le tua. So sani mo whamoe moe le neasu. Ia mate le manuia. Ai whai ulo na rii. Whaatai mo le amanoa. Ia, manatu o lea ua mautu watu se whaatu rima, se whaata alofa. Ia, a wale pa ia maunonga lea walaunia, ia maise o le au fia potu. Ia, e ona tau whaiatu se sale le tene o sola, ona o lea e filongia le tātou maufutanga. Ia, o lea tau whaiatu se upu mona e tātou uso. Ia, e le malamalama le tātou angana. Yeah, on the Fawawai Leo Tattoo. Just for the sake of our non-Samoan speakers, on behalf of Mr. and Mrs. Ndua, just want to welcome every one of you who are coming here today for these celebrations, special celebrations of love. I'm pretty sure that the weekend is a time for you guys to spend with your families. But you have managed to sacrifice your time and make your time available to be with us and witness this special moment and special ceremony for Ricky and Tiva. A special shout out for Tiva's staff from the Auckland Grammar School,
thank you, a massive thank you for coming today, and your presence really appreciated. Same as Ricky's staff, thank you very much for coming today. Just a few housekeeping before we start. Our parfums, Tato Faleta Ua Olo le Pito there, le Valley, ya mo le Faungaina. Fatasiai, in case of emergency, which is unlikely to happen, the exit will be on that side and also the main door in front. So if that's happened, please don't come to me. You have to use those exits, and our assembly points is right in front of the car park. Drinking alcohol in the car park is prohibited, same as smoking and vaping. So if you want to smoke or vape, please use the in front of our buildings. And also children should be supervised every time. Ya unai fase silanga ia o fale le ta uolo le tulea mo le silafia ia o se fala le lave e ono tutu mai ia te tonu tatu te leo ia i olo ia tatu faitutoa le tulea fatasi e lan faitutoa ia i le peito luma o le nanau tainga lava walsanga le mul o le tatu waufia. Ia isalo o nai fasisa silanga ia mo le tatou a tatou tele ia matalo ia o tatou ia o tatou wo mai le sivae mo le tatou polokalame ia the first ones o le ulua i osi ia ale tama ia male ali male taile fai poipo ia o le lau wa siva lea te loa sa tele na siva soloi siva nganga solo, and now it's official. So leo le atu watu lewa noa ia ile lua isiva ia ale tama male tumaitai fai poipo ia wa e amatai tatou whamua mori le yaso. Mai ia le siva le fionga toa ka te foi le fionga ya mangatia ia o le atu watu le vanoa i tua a o le rumali le wasala tu mali ia se mais patele ia o le ulua i sasanga ia le fionga ya mangatia ko le fionga ya telefoa ia ka te foi le fionga ya tau ta sei ia foto a ko ia ka te foi le fionga ya mai ni can never compare to the love I have for you. You know I'm meant to be on my destiny. You, no one else but you. From the start I knew you and I were meant to be my destiny. Oh, it's you. Sent from above, the angels of love, sent to me.
tai se mai se pakpatsele o le loi sa sanga ya na fionga ya mga tiempo la fionga tola fo ya papia fo la fionga ya chawan cha se po le fionga toa ya la tola va no la le ya la toa tule toa ole ele fai poipo ya wa fo sala maftanga ya mai lava ile pepe bebe ya se yo mai le o le sila sanga ya ole soifua belo se bala te mafala tele ya ile toa ole ele fai poipo ya molau salvana. Na lo sai fuole nei auri. Ya moli atu fa tele la reto ia. Wa sa ta mate foi o nei tangat. Wati awai mai. Ai ba tele atu. I awala na faia. O te sa awai. Ele é associado. Ele é fai ngofi. Fai ngata. Na ele time sa fa na wai moan. Ole tamai titi ele fa na se iva masina. Na ota oto ai si tamale. Malu masina na ota oto ai. Ai whaafutai lea tua. Lo o maua ia le malos. O se tamaititi fo i e ese le whalongataa ia te a. Whalongataa ia te a ua alona tamaa. Ia whatulau atu fo i ono le tamaa le a inga ele o sau. Ono sau fo i o ia le masina fo. Ono le ngaluenga whaavai taimi o lo sau ai fo i o ia. Ia maleola tuptupua e fo il ne tamaititi. E leo se tamaititi e vai lava o ia. Ia e tate tau anga lava e a foi. E tuli le a onga, lailo le leia e tiva. Tuli le a onga, a o moana o isi taimi whamai e le fialu le a onga. O te whaamalosi e tuli le a onga. Ia whaafitai le atua. I se tasi fo i o uso, ia upuia, ma tupai. Na lai ona tu vai mai le tamaititi le i nei New Zealand. Wa la ua sa la ua au maia. Ana le ai fo i la nei si nei uso. Ele o mai moana i nei New Zealand. La te le whaatasi fo i mativa. Ia whaftai a inga ngalua. Le la tau alolo fa fo ile nei tamaititi ai mai se fo ile tamaya sa vea ma vai lei ile la alolo fa fo isnei isi au tama wai to atasi ya se au tama ole me anga e tangi e lot ole to atasi la vai ele se tamaititi e alwe fai se fe ad na le moe a langa me fai. Tu ua mai le a onga moe a fai aku iei fa mai le lava e le fiale amo mai se popo pe fai me ai a pua atu lou. Nga le moe a fai oi aya a moe o fea kua mai ai lau moe. Ni a lea la pe wasalo e nei New Zealand. Fa asanga lo le i tele o tangata pe wailoa e fo i tau tala le ngutu tu lou. O se tamaititi e matamuli. E alu luma e whaasanga in me e tangata. Ia whaftai fo ile. Nei au lotu na lotu ai fo ile asem. Ia wa mawhai e na alu whaatino ni mea fo inga i tonu o le kalesia. Ia o le au tala vou. Wa le mai fo ia tau tala i luma tangata. Ia whaftai fo i ile tau alolofa le nei tamaititi. Ai, whaapopos whamatalanga. Ia manuia tele lava le lua a inga fou. Moana, ma Tiva. Ia fua tele le niu.
ia maua o lua le fe alofani mai le atua ai au le fe misai au le fe fuli tuai fa longo le tala le fai fe au na fai a o lua ai ia lua usista ia savea mai le o lo tau fa atasi ai nei ia fa ftai lava malo ua manoa ia se to mas papatsele mo le tuao le ri fai poipo ia a ole ia ngai mai ia savea mo la mo mau ia ole ua ngai mai le tina ia ole ngoa tiva tene fai poipo ia ole swafa na lo matua lea o ia foi le na tausia mai ale lo matua tausia mai ia le tene lea mai ai le fotoafa na mai ia se yo ai na o matua fotoafa ngo finea savea ia mavai lei e tausi tene le ai pe ole lo matua lea ia pe o ia le sa papa lua mai avatu le malu malu le nei malu ia mai ai le fotoafa na mai ia le ala tu ia le vanoa ia mo salam mo le la maftanga ia vi ia le tua after tele mo le vanoa after foi le onsa malo fa palpal toi vai after foi tawatai sunga fai fa fianga ngam fatua ia foi na o umil ne yas ia ta tono ale loto ia le ia se me fa intale li so ani me lava le tua o tato por calame ia tato ia le nei fa moi me le ia fa talo fa tu ia mawolunga la fa ngaluenga ia ai mai se le lo au aulia tato mafuta le ngata le tanga luenga malosi hensone ia ai fa pe fo isi onu pele sala au mua o le umato feilo ai matotele ia ai mai se foi na yuma ainga mai sapali ia ai mai se foi le lolo na ainga vai leila to le ngata I palauli ia so se mea ia wa tangata e tele a olon soifua ia ai fa tai mo le vanoa la ngona ale ele ai o tele fa no o te fia wa tali lava tiva le mea sa o mana wai lua o tasi lua o iva na o mai ai pelite masian fa na New Zealand nei ina walaki kota lua o tasi o ai maliu lo si to lua o si te ina ya mo ya ele masani ana ma ya lo na mai tu maurisela ai ale la titi o tiva o pepe mea ia e o ana matu e fai ngaluenga fai a onga pelite I Samoa ia fai ngaluenga vai le ia eki krei ina vai taimi al mativa ma le taimi o le lava al fasoa ia sa lo fangia lava le tua to lua si ala fanau na o tiva ma avele o avele lai matua ia ale wo mo fai poi putiva o le mea lava sili ai ona o whaatai le tua ina ua whaanga ina tiva inisi o ngā luenga I pei ona whaau wai wa vea matamaitai whai a onga whaauina I New Zealand nei a leo la matupa e o tiva ma avele ia o ma ua masi o toi ina ma te o avele a onga e o mai New Zealand nei o tausanga ibales ai tausanga se furu les ia le sa fa ai o mai ai New Zealand nei le o manuia ma walo fangia ele tua sa vile ativa mana la tu sa mo fa la no fai ponga o fai atulea o etala no yo matua fai mai le ai se a la me o etala no me ta o etala no mo yo matua fai mai o le o te mana o le me la va te mana o ai e fai ai la fai ponga ia o te ustai fo iai o le mesilon ta o fai atulea la me ala ne si sa mo nei e matativa ma tele me ta pena solo a on nai sila tele yo mea au le wai le tasi le se fai ponga o sa wai o te sa so ai fai ponga ia mana ia e o foi sinei ho mana ia le pe sa mo e mo ia sa mo ia to a fai nei ana I fatai malo lai e fai ai fai ponga
a tele a fai poi ponga i Samoa ia ngā pāla vai tonu au lotu hora au lotu ia no fai atu lea ai tele mana o ai malia lau lotu fai lau fai poi ponga i nā toi tala nole i o mātua fai lau fai poi ponga i nā leo te malosi o te aluatu e fai lau fai poi ponga au seisi a mea lau sau sa mone le ai o tele mana o ai tiva ustai mai mea leo te fai atu ai ia e alu le farsa nai te lotu ai e te fai poi poi alu sau nei le farsa mātou nei i papauta nei ia ele ai ele mali ai lo loto le anga le se me ala o to mai ai fu ai nei ai no fo nei i sina fa se au mo se na faltua e tali le anga le o fa se au mo faltua sa fa o nga sa ai o to ma to au tala bo wai ia o te le lo te nei a tiva pe wa a o nga o fo wa lu se au tala bo po se au fa pes a no ta ing a le langa tiva na e lai titi mai a ma o ai fon talo po e ma te o ama ave tiva il fon talo a wa fo e lai se tu ai e sel men no fai la ma tu e usu tai a fai nga luenga mai wa po ya o ma ua e o ave la onga ma piki mai fale ia ina nei umina wa vi ia le tua na wa maliu le au ia o ai inu uma fa amanianga mai sto ina ia ilo tene le lei mele awa te pole pawa me te mana o ia te o ia mawa sa fa na se to se fulu male lima te mana o to tele sa fa na e tau si oi o ma o male au se fulu fa na taimi nei na lo sa fa ia ma vili mai ini sila la fo tupe ele emisi vai so uma wa foi wa ile fa manu nga matua mele ativa le ai awate atapete amlautala ai tausia ya mawa saufa na to se fulu pe yo tausia oi ya fa tai fo ya Ricky wa mose avanoa e fileni ai motiva wa wale vanga no motiva ya Ricky ile ai motiva wale vanga fo kai asabe ma vaile afa ya ativa la ala me uto in 5 voi polo sanga fe wa fa pena ai le 5 voi polo mo tau tua lotu tiva mariki tai au lo ya iswai au faini lo tofil au fai pes faini lo tofil au ngasa faini lo tofil au talvo na ta inga na se stoya ina sa oi a faila te le na ya se lau paseni a ton mai fo ya li se fa na auto se fulu mo o lua ya tala no le ativa ele mama ya ta ne so ale me sili faftai wa in wa fa mananga ile anga le foi mali tautu le ya na yo matua ya felite ma vale ya ina ne umina wa ina ne telefo ma me mita ativa ya le tele mano no ai alo mo fa na ele ngata le ne ainga ya fa pe fo isi onu isa la mo fa pe fo ina ainga sa pali ya mai se fo ina ai o mai lei ya ngatele ne ya so watupu ne fa mo ya tiva inisi alo manisi fa na hoteli atato uma ya mani an au ana fatu angale le foi mo sa pati atayao fa pupu MC fa pupu tayao lo sa tawon tweta tamtama atatu ta apo tayao lo sa ya mal fa lo la amen. Ya, na wa falongolongo tiva ile moli manao so tina ya moli tulanga va ya mawa so sifululima ya ai savea fa sa moli mau ya awanga mai savea ya oleo wa tatala tatu tamaftanga ya pa ia lau fenga luenga ya oleala o mai tine se mai to tamaftanga ya fata se male lau fa mole fa to polo se si anelo au ya ol kako master chef la mole ne yaso le ole afa so ina tato lau na tai dua lava lau lungol tato pafei ina ya awane to tele tato lungol tato lau ele ya mataina tato
tamaftanga se tuatu le vangole le sunga le whawhengainga ia whaapa ia le tātou mea ai ia ona tātou tari sua ile. Mancho sauni talia lau fasoa ma lau foa e o me ai walo mancho wolo le chino wa foi nei aso mo le nei fa moi moi le ali ia e alofa ma fa ma wia ia i lancho umo e na ta pena ina nei ta ma ia o mancho wa ai ma mo le malosi o mancho chino talia ma le fa tai no isu amen amen. Ya, nana ite wale isa umuri mau na fecha ubinale wale pa yal mchanga luenga fa pe ai. Ya ai wile nana ufa aftai pa yal ofenga luenga to fiele tua. Aftai la bala ulia yo ma wo ai ngana lua ma wo mai ma sanim samo potu. Aftai le maftanga aftai le pa yal maulunga ma tum mchanga luenga. Aftai le maftanga se unu me sala umur me lo matai me la ingo se final pa yal wala fiore il tu ya tuna fa no fo to fa motor pa la malai mal lau tinga lau le mal malu ya sale mo fa tai sunga fa fe ngainga e sunga ya fa isia mal sunga ya siaki tato fatas pa pe fo le sunga ta mai tai loia mai sa mo ya tima ona le pe o le tau pa u wa tu le msi ya ai le ma wa tu vai e tau no isa ma to fa tai pa pe le o la le isa u mul mau le u mul mau ya lo tina ai tato fa walo te proclame ona manatu foi wa leva wa vela fala e o tau fona tali so mata maftanga ya manuia fa mo ne yas so amene ya le so mai le se va vosi le ali fai poi po bolo na tua ya fa tase foi male tama tai fai poi po ya ma lona tama ya ona so o to le o tatu po kalave le o tala tatu ya fe wat tala tatu pa fa se silatu ya na ole talo malanga mawala ya tatu fi fa tabali ya tatu fi fa tupu ni ya vele aba malos ya e pule tatu ya na ba manuai le tatu fa moe fa se silatu le wat tala tatu pa e fe fa solo tatu tawatanga ya le ola fa sanga le tuatu ile sasanga le i fai poi po no tua ya fata se foi ma tiva bolo no tama yo no fa solo tuelo tato por kalame ya awalo pa ya mo honga la fenga venga mala wala uli tato tamaftana au saud ben fa ya ngale fa bol mole la fa fi le a oli on ya saud ni mai to fa fi ya fa bol sasanga le fioma ya tia fioma tole fomo no tua ya fa pe foi la fioma ya tau cha se la fioma tua ya provide ya la to sasanga Wangi mai le sau balu a olela uangotso atu
Tasila lo ufa moe moe oe Lando langi omo nga Awona oe yo ma fau nga Paulamalo ufa oe oe Momo mia Ya na no toe fa mani no atu fa manatu atu ya ole o tala tato pa ya o moe ya ta mafa de vai balu ya mole unga ni fo ya ole atu atu da no ale ya na sa kwa ya wa ya latu fa moe mes fo yo fa lalo ya wale de fo
Ya, tautala man whaalo alo ko turai foi male mi ngau le pai o le tātou wala o dia le nei mai ngal por kalame ya manatu lavo ko le o uma ona pai lango ma pai o whanua pai ia masa le nei aso ya ala lava asina ila nasina tau whaile tui manua ya silo limo no whatu lo lea asi foi lo vai o no whatu lo lea ale ftalenga o lungu ia le fauseo sauia ina e seui fale vai ai o seui fanua ele manatu ya ale ai ia langi la fia ma le pa fa va tu vaso ko ia mo sai le avea ya wale se vale se foto e tu sam mai le vagogo ya wa le o tau fai pu ele malu malikani manu ili tato ma futanga le ne vai ma aso ole tu la ya tu ya ole vaenga le ole unu moega ya ale kamai tai fai poipo ya mo le laua ai fo ya o te pena ina masao dia ya ele ai ni sapua o mo le silfia ya ai sapua e ton ya i tuai sala muon e la valea wale fioli tu ya tu fa no fudofo tu fa ni tu tu fa ya fua ya le la malaya o tawanga ese le lautin laule ya mo pia sale mua o le manto ai nei tuai sale mua mau te fa sanga i gama niso ai ya ai ma le vai tai ma anu le pai o le man o pai o le tato manu nei ai o le masanga le tina o le manto ai nga o lo tato ma futa male tina ya so vale o uso le Tiva e malanga mai Samoa ya o ia le sa tele tapena ina le fa mo o le moenga wal mai tai fai poipo ya o le mato ko ma tuala nei sa tele na la langa ina o le numero vai tai sa ia le mato lui sa le o ya sa ia ina le fa sa wai lotu le fa ka sa ya mo ina foi la le sa la langa mai ia lo ma tuala ni fala mo fai langi nisio o lama tina o le de ainga ya lo lina mo se kat ya ai to Tiva mo so vale le to nei mo fa ma to ye ma to ai ni to ai sa le mo ya o le ma to a pena la le sa fa ye la sa pua ya le malai fa to ai lo la la ma fi ai sa pua o al ne ai ya le la ka pena fa mo mai taua ma le to ale tato sa winga ile le aso e peo na lau ngai nei le lau ngai tau simitanga luenga me Samoa. O ia wha mamafa ia fale fausia i noa le papa. Fale e Mosali ia Jesu Keriso. Ia le fausia i noa le. O fale nei na tapena ele o ngā li fōri. Nei tai au man tātou whanonga longa li sauringa. Nei elo manatu. O leo o umona watu le no fale mo tapena ina le lau ngai nei aso Tiva ma Ricky ia le no fale. A o fala lane e fola ai papa le la noa fa mo tua. A tono le ase tengi o le ase vaenge te no moe peo na tahua. A lua ta oto te no mawhanwhana. A le a watu fala ne ia e whaunu moe ngai le lua tapenanga. Ia. O fala ia ma o masani e au ese foi le atunu i le vaenga le anu male fa loalo a inga. Ia. O le a tau mawhai atu ia tina ia sua vale malanga mai Samoa tātou le whātasihema kuasa nelo no e ina i ngā luenga whaale mā role e tutongi ai Samoa. Ia o leo malanga mā mai sua vale mā le moe mani whanau mā soni. Ia wāle whanau moe. Ia le la ata atu le pesi. Ala ata mwhai atu teine o le a inga le nei. Ia wawai atu whala ia ona whaasolo toilo le au moe. Mo o lua Tiva ia ale softa sehema i o soafa ia mese le Tiva Rickymoana. Ya ala tau fayat ya si saula tato pese ya fa solo mai nai fala li ya na la ngai de sovale ya a o ya isa mo man na ya siba ya salo
Fetai, Tiva Rickymoana, ya, ole amatanga atu na le unwega, tapena ina na inga sapua, ya, na wei fala li pe on ta ole la uma, o umo na faule lu fali, ma fana le lu mwe fatas, ya, fala li ina ya mapele lu ainga, so se mea pe o fai ele lu ainga, fale mautu o faulu mal papa, atasi ma fala na, ua au atu ya fala li pe no mungu atu, ya, ile tonga lea, tonga le. Tu ya tuo la nenea sa. Ei, malai folitoa, mea fiwai na nisa pua, ya lewa titala le yaso, ya awai, moli atuai le lua, ungoinga le yaso mol fa lalo. Ya, ole ase fa velave, ole ase me te lua au ya, nau tapena ina so vale mantina ya Tiva, ya, ma naitina, o whailangi wholanga e mase la ni sapua, ya, le tonga le nai o mori atu, ya, whatase mo whale lio wale luenga, ya, au le nei whala loalo, ma le nei tau mo whainga le ni sapua, ya, le te utusi utapena ina, ya, e lima se lau tala Tiva ma Rickymoana, ya, mori atu, ya, e tawurungai ma au waile, au luenga utapena ina le utina mai Samoa ya so vale, e mase le utina ya Tiva. Ya, manatu paule ole. Tapena ino le fa mo loyal tanto ai no talo lava le sa kwa, ole mai tau atu mo Mauriki, ya etau le liso wa popo. O tuwa ya mato, ya o me nana popo, o mato fale kusa amata, e fola ma, ya a mosa va noa esmari Samoa, ya amata no amo mai na popo, ya oso e maso e talo i tato au Samoa. Ya, ala mātou tala rea, whetai mo le mātou a wanoa lau sunga le whonga le aso, whetai tere, manuia le tātou aso whawhetai. Ya, whawhetai tō waiga, ya wapi le mawhanau. Ya, manatu o lea tātou te awai whatasi ma le mawhtanga sa lau mua, le whaita wale fio le tui atua le whanofo nofo, ya le tō whai le tui atafua. Ya, ia le lala malai, lau tino lau lei, ya mesele malu ya sale mua yo mele ya le atu watu to wobi nutele ya ona fa solo le tatu fu kalame au fa solo tatu fu kalame ya leo ono fa solo pel tatu maftanga ya fantasi ko mal tatu vai maru ya bolo to Silvia ya kai moni fo malas kai mol mako mo au ngaku lea le koe kai kua se kalal matanga sa le bua i paia mamalu sam whainga e me se foi paia le lau le susuma i whawhenai mo la kua paia le kalesia i au kurang whalupi ka oko la i au paia ia nga le wa umang whikalai e ko whae mawia po tikasi po yole a inga sa pua yo paia nga mamalu le koe kau wharakia foi sa le bua la kau masagi Salam bofo kai le puwa e o vai. Sa woni ga ya ka ko walo na fa peke ko bela le fa pe kwai pa malu do kwai fa kai mo ma ko bo. Le o uno fiklaia e ko le ainga sala uwa. Se la ko me alo fa wale. Ya fa kan fo ma fa le suma fa pe ngai ya fa sia. E se la wa o ya mkila. Par pa ia ma ko ma fa sala uwa. Fa ka fo ma ko ma fa ma ko fa ya pwa. Kua ya le ala ngalo ma ko ngof ina kele fa le la ka ko ku kua ya le fu ka ma ko ngaf ya le kua lama makaku na ole a fi ko i ngama ko yo lo se ma ko ku era ma ko ba le a se le mo le su ma fa ngai ga ma le maftanga ka wa le fa ka bo ye pe ya le o a pe le o mo ka pe na le u mo ga le fa le wa fa bi ale uma ko fala ba se leke so au wale pa bo le ole pa ko fa se le pa ba no na le bua se ka la wo bo le maftam wa wa se pa bo yes e ma pele ya se kai bi fa ti sa mo ya a fa ko se pa ko G-VAI so di foi ya wale ma fa people si al ma ko kala le ya fa ba le ma e ko le ma fo o so lua ai le ya stai ma kuai eu ngelo ko so fu ni la lak ya pa kai mo ma ko mo ma bia le yes
Ya, whaftai le paia maulunga mawhtanga, se lau mua. Ya, whaftai lo tō whaiusa me se whoi o le lo whai whanau. Ya, mo le whawhiwhia ina pēo le paia maulunga lau whainga luenga, mai se lau malau nia. Ya, leo le a sauni mai, ia le lau whawhiwhia lea. Ya, ai ngā sā puam la ai ngā sā lato. Ya, ona so mai ai leo le whawhiwhianga lea whamoli, whamolmole. Ya wani e se vasi o le te manu tātou taini. Ya. Ya whaftai lau stua le. Kone tau maanga mula manoa. Wala watu tatou sima po peo iai. Ai le lea na motu pāu a no foilo le paia manmamalu le au fia lea fiafi. Ya, tosi sila mai a masara mo mai. Le masara mata mai ai pepe fa na wo po oi le lua masina tanwai. Ya se yo o ya taule lua silale. Silale lua to anu suma lua to sama. Ya fiba o saule ya lua ingai mai foi se lafu sama. Ya mase fati se fa solo na namu ai lua so pifia. Bo matu fa fianga ile siva sapali e ulava matu fa sinabanga sapali ya mana tua pesto ina lena felwa isolo ya tiva ile kasama pia mo isolo yo sto ina na wala yo na matu to e fatilena siva sapali yo no so ela ya mare tota ya e te tonu ya lewa wa tota ya ile fai mo tiva sasa ili I yuta saili tai saili le langi sona to ya leo wa yuman manuia wa pai boipo wa manuia le la ai le aso yo le pai le se la mo ya si mai ma fonga lo ro te ia pa to pa tela ya sabia Just 5 minutos. Let's take.
Ladies and gentlemen, let's get ready to I'm a hot father gentleman. Don't see the face.
Whaftai tatou ainga mai sapali ia whapea fui ia tatou ainga mai sana mua. Whaftai whawhiawhia. Ia o le tatou whawhiawhianga o le aso ai ia le uso matua o lo matua leo tiva ia ua whai I langi whauraunga ia ai o lo ia I pēsia na whanau ia whai fo iso latou sao ia ua ia le aso whiawhia o tiva. Ia, o te leiti o le sifi, ia, me le loi Hamilton, ia, le la atu le 2 minute lea, ia, mo tātou. Hey, hey! Ia, ua mula tātou. O ma tātou whawhiwhianga lea, whamole mole, ia, o na so mai ai le tua ma le Abol bole le officiela le lao sa mo po sa mai ya o mar fa fianga le ya o na soa le machacho keke ya soa le lao ma le mosil ya o na tuatu le avanoa ya I lao tala mo ya mo la tu fa fianga ya tino sifi ya maya Lo tele lava tatou tamaftanga tanga lava whanua whaton ia whamanunua te whaasana ali whafu. Say
Ya, so te mai pat tele, tai whanau, ia molo lato sa. Ia, leo le a tātou wo tu lesi vai na tā wo leo le tātou, o le tātou porkalame, ia o le tuwhai na o le tātou keki. Ia, ai le whatinoina le mai, ia leo le atu le wanoa i le whale tua, molo tō sila fia, ia le whale tua i ato aiva, ia o ia leo leo matua o le whanaunga, ia le tu o le whine ia tiva, ia leo le atu whai i wha mamalama atu po le alu ni o whonga whanu keki. Lo whaluaro a oma lea wha mole, ia o na saoni mai leo tatu au whakifia me palauni, ia mo le tau whakifianga. Ia, o te moamon o whaatulong le paia maualunga o le whamoimoe o le netai au. Ia, susunga i whawhiangainga mau tau whatua, whapea foi le paia ni tanga luenga i misoni. Ia, o le paia i le au wala au lia o o mai masani. Ia, mese foi le o mamai a wiki i Tiva. O te tūlai le awa ma le whaaloalo te tauai, e whaailoa fōi le keke a wiki ma Tiva tusa o le whaamoemoe. O whonga whale o le keke sfuma le whaa. O langa o Tiva ua iai nei, lona soifua, ua lu sfuma tolu o le tausanga. O le sifulma le wha leo whonga whare keke. O le sifulma le wha leo tausanga. Talo no mātou balawala ma lo mātou tama. Ia le au. Whala vai loto mai safa pali. Ia masi ungu fo ilo ni fasi no manga. Masale au mua le pacha. O le anganga ua tāpena ina ai le ne keke. Mātou te mana tua ai si o mātou tama. O le au sipa lea na umatu nei. O tangata umana. Da o mai. Mai le to ala whanau o lo mātou tama. Ma lo mātou tina e to se fulu le whanau. To atasi o maliu. Ia to e wolo. Whai anei le whi au mana ngā ruenga. Ia le tau singa o lo mātou tina e pe yon wha moe nā. O ngā whale sifuma le wha. O le asolos po matasi o masina le nei o iangu au. Na wala au wai le atua e lo mātou tama. O le taimine ua walu sifuru ma le tolu o na tausanga. E se fulu tausanga e vai ma le mātou tina. Ia le uma le anganga moa. E o le mafutanga. O le lua afe se fulu fo ia ia nuavi. Ile aso luas putasi a o yulai ma te whao wai wha maoni le kare sia me tisi i o wala au le atua e lei whao minai ma ua le ngaruenga whai whi au wha maoni ia o le ala lea o le whonga whale a Tiva ia se furma le wha ia o le a whai le whasoa ia wale wha moe moe ia malanganga wha fitai. Ya, nā tau whaafonga, se fulu whaafonga whale, se fulu whaatausanga, taluna tu ua i sio mātou tamā, ia le mafutanga. Ia, leo lea whamanu ia le keke, ia Rickymoana, ia whatanga whawhatasi le. Ia, while o lua se keke, ia tipi whatasi ai, whaasanga i o lau whenga luenga o leo ua tua i o. Ia, tari, wei. We're going to practice this. Let us count down. Tasi, lua, tolu, everyone yell out. Manuia. We practice that. Fatai tai me tātou. Tasi, lua, tolu. Manuia. Yeah. Sauli. Tasi, lua, tolu. Manuia. Yeah, my spot tele na. Yeah. Ricky,
ia slice fasikeke na ia motiva wa iyo tainete o matamtange la i tola tu fonga awaso na whalapo aina. Ia whapenafo ia Tiva ia slice fasikeke ia Rick. Ia o le aso we whatai awa le upatu o lau whengaluenga. Ia o le aso ia o le amata atu nei o na whawhanga i lesi i mea lelei ai le o mea lelei. Ia sauni tolu lua tasi manuia. Ia mais pat tele na ia mo le ia le keke o le whanau. Ia lau sunga i le whawhai poiponga. Whawhai mo longa luenga i le taimi o sola, i sausa taimi, ia o na sau noa foi leo sui o ainga na lua, ia awalinga luenga whita. Ia leo le akea ia le tatou eke lea whongawhale mua, ia wale sunga i le tau simtanga luenga, o le sunga i le whawhai poiponga, sunga whiali. Ia o lo toto whatasi ma le sunga i le li whaiwheau ia kupa, ia o le li whaiwheau, ia o le li whai poipo, ia whaafutai mo le lango sua ni galuanga le nei aso, ia leo le ake te atu, ia lesi whonga whale le mo lau sunga. Lo tato whaatasi fo ima le sunga le tamama alo lo manu malo sunga ia koki whaftai lau sunga mo le whaatasi mai ia o maua lunga aini wha mo le whanau ia o le keke lea ia tala masanei fo le sunga mai o lau sunga le tamama alo lo manu malo ia tato whaatasi fo ima le sunga le tau simtanga luenga mai sa mo le sunga ia poloma ia o le tau sumtanga luenga o le te onga i sa tawa whaaftai le sumai ma le wharatua ia o maua lunga ai le aso le whanau. Ia pai a maulunga le tanga luenga i heta sen whaaftai tele ia i pai e tapau ma inga mese o tanga luenga ma losi ia o maulunga le nei aso i tala mai o au ia leo le te atu le keke lea ia a wā ia le fio mai foi whaaftai. Si ai lo au famulmole te ua sele be anga ele keke famulmole. O lo tato whaatasi ma le staff a le sunga le li whai poipo. O ia whamalulu atu. Ia o tua ma ia maanga whameutisi. Ia ese ale li whai whau ese le sunga presidency lo lauso. Auso whanawhale ia o lato keke lea. Ia lau sunga i le tau simtanga luenga i mangele, whaaftai tele, ia mo le whaatasi mai o maulunga ai le aso fia le whanau, ia leo le ke atu, ia lesi whonga whale mo lau sunga, le whatua. Ia o lo tātou whaatasi mo le staff e li whai poipo, G-VAI Ricky, ia leo le ke atu ia le eke lea, ia mo lo tau staff. Ia o lo tato whaatasi fo i mo ma le staff Tiva, Auckland Girls Karma. Thank you very much for coming today. Really appreciate your presence today. Ia leo le ake atu ia lesi whonga whale lea ia mo le ainga o le alei whai poipo. Pabol mole si ane le au ina ia loe taine wha mole whaftai.
Ia o le si fonga fale le a te atu le ai ngol te mai tai fai poipo. Ia fai popi ka mopo ai mai. Ia lo tato fatase foi male maftanga mai sala mo fafta tele fatase mai o mo ngal ne yasu. Le la te atu le si fonga fale le mo to maftanga. Ia le ala lua le si fonga fale na ia lo le mai tau atu le tatu te fatasi ma le sunga le ni fai feo sunga ia fai sea ia ma le sunga ia siaki ia le te atu le si paenga lo keke ia tala masne foi fama mo le yasu fanau ia le mole siaki se isi anelo au fa mole so le di fai feo after ya le ala lua le si tato fonga falle ya faftai lau a fionga le tamitai loia ia o maulunga le yaso ia il fatas mai o lau sunga le tamitai loia ia tima ia leo le te atu le si fonga fale le ia ile o lau sunga le tamitai loia ia faftai lau sunga le tina malo lo man malo vai lua ia o fa le la usunga le tina malo lo ia ona na la fa now aftai ia o le si va enga le tsoe ia le a fa fu atu ia mo wa fo le fa manu ia ina ia o tato keke le yasu ia le atu le vanoa ia ile fa fia le mai palauni ia awa lava ia le fa fi le pa ia la fa ngalwenga ia mai se la wala lia Ya, kalau sahabat kata susu membuat, ya sahabat, ya sawia sampai sio le kome asa
Pai. Cara, fiona ya. Como fui, pero fiona ya. Tel chai ba. Lo fotografia. Ya, fai nga yo bef to awa nas. Mau mai pelo on sai. Le fa solo trama. Aweli lo maya, baili lo maya, baili lo fulau. Lulu au fulu apa au, mafa au li o launa au. Fa asisina sali lo maya, bale bale baya safa le taua. Opa la li o tama ole Ya, le to tasi le siba le tato afafifia le so mai le tua ma le le o le prestone le bala tolo go mai Henderson.
Tutono metato le aiutato tani kwa mabole. Na wafia le presidente kwa manu watu ya ulesa tu ita walunga tato wa kama matu ita walunga ya pita ya lema wa leto tuonye ya lela tu sura titeta tu kalami ya walori ya kawia kwa umma tato isam. Let's go, Maloney. So we are. Coming through.
Ja, se te mas pakstele, on to fianga ma to fie va ftai tato ainga me palon. Ja, au fasau ni mai tato au talabo mai hedese. Ja, o leo ua longo mai o leo fasu folia tato faskeke. Ja, o leo la fama mio tato keke, ja fai o tau auina. Ja, se isia ni lunga lo faskeke fa molmole. Ja, o lesio au lo fama vai. O lo fama vaina, o le alaba fama le o tafa. Ya la tato fama mia fatasi farka ko teu tam, tau lua tasi manuia, tau lua tasi. Ya faftai. Ya o leo longa mai foi, ya o leo very tako tse, ya a fa pea, ya la moción al presidente, ya lo tonga manola nei le wo ready ka ko se ya mole nei vai mon tato por kalame fa ma lu oti lo fe ko presidente pe ya no to fa ya to le sa tu ya fa to lu ya o to le te le sta mandere ko mo to ya e ulia o lo le tu ya le to e su tato por kalame ya o to no nei lo fe ko presidente. Ia malolo sai. Jonu o vela fala. A malolo fatua poa. O leo uma ona. O fora le fala o ala fa mo le so. Na tu foi o leo uma no pailamo no tula ma uma. O ele su le ofisa pe fa pe tonga. Su le uma no fo. Pa io ai na lua. Ia luntanga renga i meise mala o dia. Ia mako ki whakalo whantu le nganga whakitei. So apa man malo tātu i Yesu Kirisu. So i whungia ma le langi mba. Sauni au tāgo. Tas, lua, sau. Ya, se te mais papatele na wa mai ya la ufafifia ya tato utalvo mai hanasan
Ya, o leo e a awe o leo talumu o wāsinga na whaki e tianga kukua, e manatu o tuli tengi lea na whare nei e tule pāra. Ai, o lo whaanga mori ko mātua o leo talumu, ia ma leo talumu en sone, Tiva Rickymoana, ia Ricky, o Boonga o le mtanga reu. Whakanuia tele le tua mo lo ai. Alofa ngia le tua makitia o lua iso se mea iai. Lolo whakamoe moe, tai folau le tua i ante o lua whakanuia tele le tua. O le mea alofa lea leo kalbo, pe ensone, leo lea moli moli atu, a wale ati na ina, tawa mata ina lo lua aima. Lima se lanka la, ia whakasi ai meni matu ati mfuku ai e lua. E moni e tuai o whaanga, o le matanga renga, mai au taru ia manuia tere lo o kama moe, manuia lene yaso whaakai. I've been saving these eyes for you, 'cause no one else will. Though I've never been here before, this feels like fate. Never have I felt this way. I just witnessed heaven's display. All its beauty, walking my way. This feels like fate. Please don't turn away. I feel my feelings for you can't change. This heart's been through a change. My world can never be the same. When you light my way, I saw the river sway, wind and fire play, stars that shot away. This feels like fate. This feels like fate. C'était Mr. Potstelina, mon tato Alpakitia. Saudi mai tola se talfani pa del bore per marta to Pakistan. Via le tua,
So my level tato of a fifth my lao sabo. Our my tato of a fifth your level of my yeah. So it was for me not on a Tapuliano yellow tato top of tongue. Yeah, the lava to or lava tato top of tongue. Yeah, more the yaso. That it was for me not yeah on a Tapuliano yellow tato top of tongue. I'll have a non name. Yeah, le payamo lunga. Presidente Lauso e a Lauso Calfani, no Falano. Taitere la fioma ne ya pola suma ko le pulo tata maanga ne yas. Ai le tantala I se upu. Ai mo na o fatu lo le pa io le yas. Fena ta le aso fia o le fioma ya toa. Ya ma le aso fia o le fioma ya mga tia. Lo alala foi pa ia o le whainga luenga ngā lue mau lātou wharitua. Ai maise o te tamama lolo, ma tirama lolo. Pa ia o Samoa o poto e nei asu. Whāturo le anganga ma le whaaloalo. O le au leto e tāina o whao. E o te sāsaina le whala e pe o le whaiva o poula.
O te le toi au whangaina fo i ni uloa pe o te toi pauina whantu pamuli o tau fonga. A wā o pa ia ma mamalu o le ne yasu. Tu maua e o le whamamau. Ai taua ona o tūlai le nei tūlau le aso. E whaaleo whai mafonga tau mori e le tina o le auso pe alfani. Tina ia tasileta fia li i pese. Pa ia o le auso pe alfani heni soni. Se mea alofa patawa. A wā le aso pia fia o whanau. E wia e le auso le tamaita e whai poipu. Ai o lo manue lo na tina i te tōna le auso. Ia o te langona fo. E umaloa le aso fia o tiva. Tusi lolo na ingoa i te tōna le auso. Leo le atau mwhai mai Christiana le auso ma le auso pe alfani. E mori mai se mea alofa patau waa mo o lua. A wala lua aso fia. Le auso pe alfani. Mori mai. Wa saunia Christiana ma le auso pe alfani le nsone. Se pusa waa o lua le mone amataina o lo lua ainga fau. Si mai pa mone. O whalongo ne saunoalo lua le grandmother o Tiva ia maua se lua whanau i tau skulu ia o fua ia i pusa le ne yasu. Ia lea le asiva mai au soma whātumu le pusa ia a wā le aso fia o lo ngāli fau. Ele o ni pepa ia, ele o ni pepa Nata masai ai o matalava tafa fea mai o a una tatana a o e diana e tali ai a ue musue i nei masiasi musue i tala i nei mala o le mosa O te mana tua sofa ato anonofo Na o alua e tausu e oni whahi mani koko Se i tau mawhahi ai o se sua ia o mai a mai tau whainga wāri whamoi ale a wau me alofa Christiana le auso ma le auso pe alfasu i le te tusi lea lima se lau tāla ia ona uma i lea o mātou tala le le yaso mau lava le anganga o le tina le tanga duenga lo tina fa le anganga ma le mamano o le auso ia manuia le ainga fau ia fuatele le niu awa le i fua petiti ai fua i le lofa o le li ia ona man ai lausunga le te kai faili te tama se pese na se sa le fionga ia toa ia ai yuli le presene man also pe afani ma ufalo aftai alo faftai Tato ai no meni sisi fase tu tato ke fa lo le also for a lot of the floor.
iPhone 20 leo wo to ke mai ya afa yo oi ya it is how we talk my phone on telephone ya ma vai de sala ta to telephone Aku ia la toa tari na sa
Se mais pat tele la por tanto au fakia la sa mo taftai le e mo no la fa na banga apele au vala ulia ya le to titia ya ona tato hore sigu ne yaso ya le tula ya vala watu le na ona ami ya desne ya ole wa fa si ya ile lo fole le fai ko ya
o lau saunoanga. A uma lea whamu ko le so mai ai ia malai te ma tātou. Ya, after you give up, ay mangiya mo makumopio. Ay hoyo nga. Ay singa kala ngal fo. Wai fa sing kele do sa Ngau fea ngai ma uau i le runga ni fau o ke fia mori mauna i le usore ya Ricky ia Ricky ia ke lo se use a maua se mea fia e manga o a Ricky au i lo se mea a fape o whaka uska aware fau a Ricky e fai mai uso i lau ka aware fau ro e ora disi asu inga wa text mai Ricky mai uso o mawara o kengi o fai mai e mawhai ka mo siaki fara o kengi rea pa mori usa fai ia mai a o se aso nga rua ki e vena i e piki au kako oe se kako ka whao ma so ai lau kengi pe o a ulu ma fuai rea so e reo se whao so la a o le fifiri ang whakasi mare kua fai mai Ricky e sa war ka avale mama war sa war ka avat o vos fa mai uso le la amala kalaka o vos o mai fa forfar ke vai mama wa kwa ngala o ka ngoela ke de fongi fa o ya renga ya okay mo I kaia le ka vai e fai mako e sulu fo I le ko e fai mala okay mo I langi le sa afere kauka e fusi fo I le ka mangufili ma ka pili le ngavau. Ok, mo I ka fo I pola I vau mau kala le nganga. Inga nge isala o nga fai kauinga leo se wha kauwa. Ok, mo I wha kuro I pa I o rasu. Yo kou pa I a papunga ka mo kou sa le avea. E ka liu fo I wha wa o I kiwa au mamau. Ai popo e au wao oe o leo mamala. O lea au solia. O lea uma e whai kaurapi. Awa oe awa sa mo le vau fili o le fuera velafi. O le ia e awa unka. Kulunga ia le sua lau sunga le kai o le saunginga mo lau wharikua. Kulunga le pa ia o lau valauria. Kulunga le pa ia o a inga ngalua. Le fio alala malai. Fio mai sa papa. Fio mai fuai li isu mai fupo masa sau manu. Mana makua oa. Maliu mai le makua ka fua. Maliu mai le ifi makau tau tolo I tua. Maliu mai no fa luma no fa pule. Ma malu e na sili malo I tur tau wa. Ma malu mai sale au mua malau tina lau le lei. O le paia lava lea wa le suores o le mali toa. Na e o no fua vai loloa. Na wha longo ia te oe sa moa. Susu le mali da inga sa mali toa ma la whanga o soli. Susu le toa ma sa o na rua. Ma malu ia mango malua si ufanua. Susu le a fio mai le a fio mai a inga sa mo le oi. Ma sa lilo mai ava. A fio mai ma o pu ma liu mai le fale se fulo lo tau ati tongia mane mamalu le ala taua o pa ia lava lea wa le fio sa o fatu puinati sul sa vai nae o le tapa au nga ngai manai a fio tu o to alo lilo mai ava a fio mai uso lii maliu mai ana tai mal mamalu ya nga ngai manai o ngai vai ngole aso e ku le lia le ko e mangiki ki ngoi pisanga e kai a fo inga le fa punga o ngai fa sanga kalunge iso polangi le whaasaunga. Awa o whaiware ngā kai whale e le laua mang a o whaamule waku. Nge i o ka ngau le apa e ngalor pi kanga, pe ngau fo i le lupe e ngalor ngaka. E a vea ina le leo le whakau waa e whai ma whonga le ungari fok. Se I wha leo le nganga o le fia ma le nganga o le whaafkai. Awa o inga I ilu ma kalo le a si I le whale o aso mua le maunga. E ala lo koua fio mai, maliu mai kala mai o kou au.
Leo ua kiki, ua kingi, ua kaule ai o ka paringa. Ua kango I ula, ua kepa I ula, ua lau I ula le so. Onga lo o kou whaakupu, lo kou kali luma whali. Ua maua lunga mamaki ki e le wha moe moe o whaangau. Kalo whai, ua o kou ngā pākia. Ua ulu fia o kou au, onga le mongi o kou alofa. Ula ma kou kalo le kua, ia kala wha maungi anga langi, inga ia o kou lunga se isi sili o keli. Whafuolo e le kua lo kou soifua, kau kuai a inga, ngu umare ka le sia. E ia maua lunga I pelvi inga o ka kou kua. E ala ilo o kou fuai, lo o kou wha kupu, mano o kou wha kamari. E ale ki oa pe se lua ngā. Langa a paki lua ngā, o ngā pese leo kalamangu. Ai a saa ka pui, o ngā aiuli leo si o langi. Ai se a, o ngā le loko wa kumu le wha mani inga. Pau se upo I mwhai o ngā mā kouwhai aku ngeiwai ngā le aso, ngā le ngā ngā whaafkai ke lava. Ia le pa ia le awala ulia a kua marfua ma kalar file lii, ma ka ape a whakuaki. Ia, pui le kua e, ala umai ka ungo e marsao ngā le mu. Ia, manguia ngi aso, manguia le ngā li fau, ia fua se kuava, fua se moli, fua se apu, fua umala au ngala sao nge fua kele levaringiu. Ongo Yesu. Amen. Ia, se te mai se patele, ia launga matango fie, ia ale launga na ami. Ia, ole wanoa nei, le atu I le tatou, I le au whawhiwhia, I tau alunga ia tatou whawhiwhianga, le woseli malato laina. Ia, ona tuatu lolea, ia ina siva sa moa ia o whawsota I mai, ia sa tau mawhai ia ave ese tatou siva sa moa ua whaau ngase ia le, pa ia maulunga rau whainga ruenga, a mai se lau walau lia, ia ai ole atu whaatino pea tatou siva sa moa na tai 2 minute. Ia umar whawhiwhianga lea, ia ona so mai ai lea mara siva sa moa, ia tatou palauli, ia ona tatou o tuai lea I le siva anga o tatou pukalami. Amana tutupea, ia olo iai pele kako dessert, ia mana ia lava le tau mafa, tau sami, ia ao alo pea wha nawe whawhiwhia lo to pa ia malo to malu, nei vai angol tatou pukalami. Ua e tali fufoita Maua fua maua Lea tua whawhitaitele Le lau sa sao le whaiva Le soifua leo matsaina Ua tini pao le so Bao sa sala Ua e tali fufuita Bao e fua maua Le tulo whawhitaitele Ua sa paia whatuere ele Le lau sa sao le whaiva Le soifua leo matsaina Ua tini pao me uto Malo tau sala
tai whawhiwhia. Ia, o le avano nei mō tātou a whawhiwhia muli le mai palauri. Soni wā tātou. Ia, whamanata tu pēr o Iei lalo tātou tsert. O anga mai tātou au whawhiwhia. Ia Brownie, sauli o lana tātou, whai o tātou whawhiwhianga leas, a whapea te whalo atu te whio mai Brownie, ia saoi mo oi ia Brownie. Say something here from my boy, there's a Io le wala ulia le ne aso. E sau whainga lau sunga le tausi tanga renga ma lo ofisa te whakupong. Pa io sa mua o botopoto le ne aso. O polau le nei o lino maiawa le nei o le a whawhiwhia. O waari whaame moe o le whionga ia tau manufali. I le so mo luna aso whiwhia. O sila sisila ma lo mai moa. O le a mato whaino atu. Vili! Batia! Batilua! Hey! Whoa! Hey! Whoa!
Tiva Rickymoana. Olen sau nol ta sinta alo. Sau nol ta to tina. Sau nol tua. Por pensele. Ia lo fa lo mo le. O se fa tua le parau. Awale tau amata matai no le lo a ma fo. Ia lo fe al fani. To anga i rotu. O tai au na mo ole te loa. Ole le aso fe al fani. Fa lo le mo tani. If
sa ko ai whawhitai da lofo leo te lotu. Na o lea i le reido me nei. Whawhitai le tō wa me nei. O lea nā whaai u pese parautu. Lea whi ai a whapeo sala uta i le tō mutai. Lea aso tu sisile ni lo utua leo le palauni. E maa ngalo lea i mai ngai. Ma tu atu nā sa nā te uta mu whai mai ngaso nei. A nā whaai u whawhia parautu. O si lo sisile ma wagoa. Wow!
Le afi ai o le pesi mori lea. E whaamawai atuai mō mātou whaafitai. Lo tō warolofa ia Rickymoana. Ia matau manwhari mai parau. Wa uma mātou upu. Yago! Ya, waktai tato wa hakufia, waktai manatu le yonga ya konfuri ya mesila yonga ya kutama. Ya, ole na lo waktai ya ufenga lenga ya awangasa ya mesile ya mahuluma la ulia ya tujiti ya tato ho ya umon tato ko kalame. Ya, salwayo na lewa fatwa ibaya le sisa moa le naftanga asala umua ya leo watu ya manoa ya wanasoma yelola yale ya nalisiba saa moa ya le aino le rifai poipo ya maya le ya wanasoma yale ma tatu aina safari ya ai taurunga tatu aina sala umua ya manatu wao leo wa fa ngase lo fa tu na fenga bana ya le watu wanachagua mimi wote kama boni
ke va kai mo le mo mo le si na tu le ia na lu ke o pa ia ma malo ni yas le wa sa go fo ni su le si ia langa nga bi fa mo ni yas a o ku le ia mo se mga tu la ni ma ka ia wa ki nga ia mo to ai o lu bi sa mo ya la le o le ma ko fa pe ele mo fa nga ma ko so buli ai fai se ma ko si fa ma e me se ri fa bo fa ga ni ia fias Apele o le tama kukala. Suma yo suma fa kengai no se upi fa lele a fuom sala umo. Suma fa sea. Mese la wao ya mosi, ya mkila mosi. Male riba fkanga sala umo. O mai lama. E ma kitiva apea. O le mahak. Mese kingali. Ma kumu geyo lo. Ma fuai, e mese fot fikalinga ya bua. Ma kaus. E la lea. Ya makibala waklo. O fio makau kasel. O fio Mangia, e va per ma ko kinga ma ko ye msala uo uma po aya cha ko ye ndio ta ko si sa mo ye na fai wa che so so ya e se malanga le ngani fo ya ma ko la wa ko le me nga fa lalo ya ke vaya to fio ma ko ka sema mangia la fai ta ko si sa mo ma ka ko si vale le wa me le suma fa fe nga le lima se la e ma ka si sa mo ta ko Bafka, ya, bafka. Albay. Ya la mole mole tatu mole sisamo ya pe fato ai mai ya lai mole ni fai koipo tala fio ai no sala fai tala nga fao mo o pule io fo sensi tu ya la fio sa mole oi malo ni maiao ya mo como no tu ala tak for sen ala so le mana ma tawa no tu no nei ya ma role soifua ya como wa pela fora de ngai kuha ya ile ko sedito no se kalama ya como ese farau de como le parme ya o busca o farau ya o farau bi maro mai ku ya kai ngai ya o de siwa salamo akam ya para pato kampai ya
whakatai. Kai lau whionga me o tia. Kai lau whionga telefonu tāsana. Ia, te wala watu le. Kato wainga sopari. Ia, whakatau le. Tau no iai tala lei. Ia, suhu iai le. Kato atu le. Ave malam lamalo. Tala le lei. O te tūna mai ai rira. Ia whakatai mo la manoa. Te tūna fōi ua te leu pui manu. E titi o pui mala. Ma o le temi fōi nei. Nei e masisi o te fi whao fōng. Whao rolong o tau whaise tātou mai rolong. Ai me tūna whono fōi e kare sia le na tis. E sāri si wale pō. E sāri si wale pō, e sāri si wale a. Ya le lava o whao. La lea ia mātu te le tōloia le porkalame le MC. E tau whau na mātu. Sosonia. Ia nao o whonga iai pa ia manu manu. O le nei asu. E mai se lava le au. Le maru le. I tupa ia le. Wa manu manu whau wa le leva le asu. Ego no tu whaao masi. E lawa e mata watu. Ia ro tu tali mani whaaloalo. I se vai no ai malu. Ina lele la whao mundia se upo de tui. Tu lawa o na mātou. Mulmulu au foe. Ia wahare ni asa wale asa fia. E leo se asa foe e tu e maua. Ina leo se wala watu mani whaaloalo. Ia whaatai leo ta uru mai a mātou. Se si tūnanga tau no tō si fia sa moa. Ia o i le hihi mai le tupu o tau. O le nungu leo sa pai. A le nungu fwoi leo. E wale na mara malama sa moa. I lawa na whonga lea. Ia na le se no sa pai. Ia fwoi na tō mai ni si le wapene o tō tā whau sa moa. Ia malo whaaloalo la o te taro atu mana nganga whaaloalo. Le alawa to e sermone o lau tanga. Ia, o te tau runga ni. Ia malo whaaloalo. A mai se o mātou ai ngā uma. Mai sa pai, ia o te tono lo to. To te le whai o to, ia aloha mai. O to e awa no le, tā te awa lo whai, i se o mātou uso. I sunga a whaalawa. O whaalawa, ia o le sa pai. O le sa leo mua, o le si Mana te fua. Ia wafi hanga o maia. Ia maralomana. E soi fua mai e te maha o tu ua e malo. Ia malo o whaalolo te. Vai atu te pai o le o whengaro te tope le tu. O la tu whare tua. E mai se te pai e mauru mo sa mo potu. E manuia tātou asa. Haftai mo la kanoa.
Ya, natu leo tatu taulunga taulunga ya taulunga ina tatu waso yo mele na lawa tuaile fa kwa ya wale taulunga ina tatu ifie ya sala tele taulunga ya sala tele le mai ile no moa so fa pene ole upo e fai la lovi mal la la tawa se nei lo mai upo e fai le awin inuali tangata ia i lana tupe. Au sare au mua uma ma le au ainga sa pua Paulo ma pua Kovici ia ma le whaletua ia toiva o le whai malanga mai sa moa wha iu wha mole a mai lunga sua wale whai tato siva lea ia al tato taualunga uma le nā tato se siva o mai ia o le ale meo i lautanga ia tato whai waeli tato siva mo le tato ya mana o sili uma o tātou tauranga lua musu mai ia le MC o tātou tauranga malea ia le whai lua ia isi vaenga le potalangi ia mai se pese malaya la suma taitai whaili le sa whangasoaia ia o na tātou oilo ni ne yas malo whaaloalo Tato tau mai ele si o tato fafi fianga ya ula tu fafi tato ya ula tu le fafi tai le paia mo la fenga lema ya mai se le paia mo la wala ya ole la pale ya ya le manatu ya wa umi ya tato waso ya sa tama faila wa fa ma di moloto ni i vai ma lua ya le aso fi o le tali ma le fini ya na ya le ngona ya i fai tale fa le o lo suma to sultana bena ma se le pa ia o le au fai na bena pa ia mo lunga o le tanga bena ai mese pa ia mo lunga ila valaria ya o le sumai tala mai a o le nei aso ya o mau lunga ai ya le fa mo o le fa na e o ia ina umi ya ile langona ya tasi ya le aso fia o se atani ya o se fini ya le mele o tavalau o tuai ya i se tasi foi o tai utaya ya
Talai na ia tanga vai o leo o filifilia ia wa ia le fa mo moe ia o le tala mai i masuma foi o pai ala o fenga luega a mese la o valoria. E o le kaimi ngai, o le siva sa moa parau. Ia a maea, ia ma whai ua tua ia ma. Kako portalama ngai asu. Parau i sifo, parau i sa. Ya, famaru watu fai ngai o se nebe au. Ya, lena mo watu kalau bisa, ya kalau sifo lela watu. Na lelo sai, ai la ko na vega pa na watu. Ya, kalau Awendo Maria, I want to get back. Ai o ke lei ka ia inga o maungaloa. Ma o ka kala la ka afi kua lua ngai fo iai le aso la inga sa saumanga. Mua ma o wha poi poi ri a wha alo fisao kupu. Pa ia o le so. Le su alau sunga le kausim kanga vengu. O le sa kui makang yolo le ngai aso. Wa le fa pa ia inga le fa poi ponga. Sua wa ma kofi le kua ma fale kua. Al pa ia mawarunga le walauria. Sa moa wa poko poko le ngai aso. Ma lo fa fikai. Langa alafa lafa kunga. O sa moa le wa poko poko le moko. Kainga kāre usonga ku mua mapure. Iku au malakaua inga le kai ma le wa o fonki. Ta sua ma le wai pumua. Fo mai purangi sa ore ma sa le au mua ma le lau kiu sa lua. Pa kui ro moku ma ko o le whareula. Kama ma mo keni. Ai ave ia le leo palauni. Fai ma fonga ka o mori o ainga ngarua. Te suaku le ainga sa mari e kwa. Su le usori. Su ko hang sa kulua le rako la whaka.
Mari umai pango malwasi ufunguo. Ayar pa ia mawalunga. Le fio uyakua fangofu. Ai kai ngange pa ia mawalunga. Ai nga makua. Mari umai sare au mua mari lau ki ngarau dileni. Le pa ia mawalunga. Wale su ai nga sa koe su sari lo bayama marba pu malu le ala kau aya le ka fasinga basari lo bayama leva ya safari le kawa ma upu ya palau algai vai ngalaso ori aku le ngangal faf kai lau sungal kau sibukanga wen le upu ba ka ngofi sa ko makawai le ngai yasu ai kai nangi pa ia lau fai ngā luenga kofi le kua wa bawa lunga le so onga o loko au ai mai ai kai nangi foi le pa ia lau walau lia ba se kai lo kario le whakara urak o kuba ki ai le so onga o ko baiso sa moa o poko le kai au sa mo o ane loko inga ia fa umi la kako fa fia ngai yaso ia pangalea elo fa ku mo bela le fala ai sa ura ko a ia ai nga lua ia mo bako maka o mo loko ma au loko mi sia le ngaka i fa lo longa o au ia ao mea lofa ese o ko saulia. Mori aku le nganga fa kai fa maru wa ao vai ai ngalua ia. O le ase fai fua wa ao ai ngalua ia. Mar pa ia le ngari fo ia ko fa mari. Saya ia le fa ngau ka inga fa kai. Sa mo foi le loko fa i fo le bau. Ai pangalea wa le kau kamari ide wa mau ka wa lau ai na lua ia o fa pele o sama ku fa makaranga o le ase kau mo fayaku ai na lua o le ase mbea o mo fai ia pa ia ai o le pea pe o le fa makaranga ia bangu ia kere ka ku waso ia lau sunga le fai kuponga lau sunga o fiari alo baia o lau fa kamari le o lau fo wa ko lo fa sol o ia lau fa kamari fo wa ko la mo sa o aku lama busa o fka e yor malo ya iba lau so kusu alga o yari kusu kisu fka e yor malo ole ola ko fa lea ole ia na ko na lobi pale na ulala ka ngiu fe ngai brak le ko kala ile so o mo le aso ko wa yai mara ko kusi ka si la fe kala ia fai kala na le sa e si fa lalo wala baru mengaku dah sulfana belea alo mai olau fa kamalida
Fawak la mamsa. Lau sua kali sua. Dai ni puso fitu. Ufkai le iyo malo. Lau ko fale. Lau ko kiusi. Lima se lau kara. Lau sungal kau sungkangan benga. Langa olenga masih ila uluk. Olenga nginga lau farol. Melea armaya. Lau fakamari lea. Fawak la mamsa. Lau sua kali sua. Dan pisu polea. Dai de yor malo. Olau ko fare. Olau ko kusi. Lima se lau kala. Lau sunga preskenga lausu. Lau sunga tausileta. Olau ko fare. Boba lau fasoro. Yo olau ko fare. Lau ke kusi. Kelima se lau kala. Dia lau sunga kupa. Langa fenga ka oe sai fai dele. Soi fu au ngore. Kau dele. Olbelea alumaya. Lau fa solo le. Lau fa kamari. Fawak la mamsa. Lau sua kali sua. Dai pisu polea. Ufkai de yor malo. Lau ko fare. Wei balau ke kusi. Kasih hace cara. Ya langsung pertua ocupa. Ya lorina. Ya almai olau fasolo le. Wei balau ko fare. Lau ke kusi. Lima se lau kala. Ole kama marolo bang maro. Lau sunga koki masih. Alo baya. Olau ko fare. Oyai malau ke kusi. Lima se lau kala. Ya le kinga malolo ya fali.
Ora ke kusi lea ko se rau. Ia lau sunga paloma. Langa whakaka o lau sunga lea sa e whaia le upu ni maramo o ngā. Lea, alo mai o lau whasoro lea. Ai marau whakamare. Ko waku lea mamsa. Lau sua karisua. Wai ai puso pisu po lea. Ufkai le ior malo. Lau ko fare. Lau ke kusi ka sila fe kara. Perkua ya safai. Lau ke kusi na. E lua se lau kara. Lau sunga reba sana. O lau ko farea. Wai marau ke kusi. Lima se lau kara. Perkua ya lei tu aina. Lau ke kusi rua se lau kara. Ia pa ia mawalunga makanga wenga. Finga kala ku ngar wenga. Ai mai se lau ku foi. Wa plus. Bole ngar fo. Belea almaya. Ia la ore sasi mai kwai. Le presengo au so farfang. Ai mai se au so farfang. Ia. Como passou no lea. Kau sunga presiden. Wajai malu kufa kamari. Fuwa kula mamsa. Lau kau suka karisua. Gai puso pisu porea. Ayo kai de yor malo. Oleh kau fale arausu. Mori aku. Lima puso pisupo. Ya orang kaku wangayaku iyon kangen wenga. Lau sungar fenokus le kalesia. Lau ko fare. Ayai mun pau sore. Ol puso pisupo. Ayai mara ko kusi. El lugo se lau kala. Lau sunga furai. Sunga sui fero kusi. Lau ko fare. Ayai mara faus. Ol puso pisupo. Ayai mara ko kusi. Ai fa mulbole a sepazio le.
O mukanga luenga. Sei ula yange. O ngai leo si na fia uma kamaiki o ko suafu. Pa mulmori. Pa fai ko fia ina ka ku ngā luenga. Lau sunga ke u loa mukanga luenga. Nunga ya aira. O lau ko whare. O lau whao sorea. Uso piso. O iai mo lau ke kus. Ia lau whionga whalu. O lau ko wharea. Lau whaoso. Uso piso. Oye, para o que eu gosto. Lá o que eu vou. Lá o que fare. Lá o faoso, o sopiso. Lá o que eu gosto irá. Lau sunga ya kawa. Lau kofare. Lau faoso. Uso pisu pora. Oyai para kukus. Ia lau fionga ina. Lau kofare. Lau faoso, kusa pisu. Oyai para o que kus. Lau fionga famingan. Lau kofare. Lau faoso, kusa pisu. Oyai para o que kus. Lau whionga murianga. Lau kofare. Lau faoso, kuso pisupo. Oyai ma lau ke kus. Lau whionga pari. Lau kofare. Lau faoso, kuso pisupo. Oyai ma lau ke kusira. Lau whionga nga fukas, lau whionga fumau. Lau kofare. Lau faoso, kuso pisupo. Lau ke kusira. Lau whionga leuka. Lau kofare. Lau faoso, kuso pisupo. Oyai ma lau ke kus. Lau whionga kaikunga. Lau kofare. Lau faoso, kuso pisupo. Ia o ke masalo lewa, tuaku ia rei, whalare, tu au maaina. Rea kaku walwaku, whare uporu kofia ni kanga nuenga. Le boa, wala kofare. Não faço, não custa pisu. Olha o que eu custo, né?
Lau ko whare o ngai. Lau ko whare. Lau whaoso kusa pisupo. Iai ma lau ke kus. I ngā makua ia kuspas. Lau ko whare. Lau whaoso kusa pisupo. Wa iai ma lau ke kus. Lau krei ngā moe, lau ko wharea. Lau whaoso kus pisupu. Iai ma lau ke kus. Lau krei ngā kawia, lau ko wharea. Lau whaoso kus pisupu. Iai ma lau ke kus. Sungai ya ane o lau ku wharea. Lau whaoso ku sa pisuk. Waiai ma lau ke kus. Ka baru waku ka wa se ka wa lau swap. Ia ngoi ngore sau le dis. Ya lau sunga kaisia. Lau ku wharea. Lau whaoso ku sa pisuk. Kasi rea kei parau. Parau ke kusi rea. Moe manatu. Lau ko wharea. Lau whaoso ku sa pisupo. Ei marau ke kusi. Lau sunga alamita. Lau ko wharea. Lau whaoso ku sa pisupo. Iai marau ke kusi. Ia sorvale, ora ko wharea. Lau whaoso ku sa pisupo. Iai marau ke kusi. Imeleta, ia ora ko wharea. Lau whaoso ku sa pisupo. O iai marau ke kusi. Lau sungaefi. Lau ko wharea. Lau whaoso ku sa pisupo. O iai marau ke kusi. Lau solonga. Lau ko wharea. Lau whaoso ku sa pisupo. Iai marau ke kusi. Ia lau ko whare mau, karo lau whakainga sa aula. Ia langa oia le sa ku ko whore, ia mkanga luenga. Lau ko whare. Lau whaoso ku sa pisupo. Olo kuala fora. Olo la foto no la. La faoso ku sa pisu. Ya, marsede kire ka ba fai sa ufangu ngile pia. Ya. O nga bae a koi leo. Ai o ke fa maru wak.
La foi se kau mawhai ngā vai a aina ngā lua ia. O ngā pau o se mea o mawhai. Ai mabori aku rea ngā ngar whawhikai. O ngā roko kari whāralo. O maua runga maka ngō fia reaso le whāralo. Sau se kaimi ko wama rea, le wama fua, kana tireri. Kaku mawai ngā kawika mai o ngā kana. Ia ku i ovo ro kaku wā. O sa bako whamkalanga ngā e whaiaki ngei vaenga le fia. Bangu ia kere ngei yaso i le lofo rea kua. So I fua mo ia manguia. Levo mo fai lava lo fonga. Ei mo fonga ka moli li pai o ainga malua. O walo ka lo osi le so. Faz ka kele. Ai ka kalo malanga na fa alo. A fase ko kana na ko le malu. Si kami kaya nga sa forum sa fay sa makukala. Ya o ka ko po le awala di inga malfa kay le tua. Kakam kawa ko le malanga fa lo kel. Ia lo kalai na vau. O kai ni. Alo lo kalai. A tau le. Ia fa ku bai ko mo. Ba be boile. Le ku paro. Bela pode falar. Eu ele vai pôr ele faltava. Já, ia cá com carnaval. Eu ia lo com final. Mo ia o leva fa mais era o final na mas pôr mal. Já, eu ia ele faltava. Mo bây giờ là phải ngàn với ngàn này mấy xin bao gồm ngọn phà loan luôn cái giá số mà cô cà quậy bằng việc cái đến láo mà cô cà quậy rồi bây giờ ấy không báo Sao Paulo. Ia. O le fai vào ka mari o ka po io. O fai. Alo ia. Le mandia lo kia. Mo ngia lo lau. Gai. Ya ka punya ka kangal wena. Ole mai kau ile malungei. La ngoleo o loo. Iai o ka ko uso fa ile kalesia. Ele kama fai poipo. Ele mafai o ngā luloa sa o mka ngā luenga. Ia o mea so kou finangalo a mā kou whakupu ia lo kā kou kaiao. Le a whea kule i le nganga whaaloalo. Le ngai kasi aro kā kou whala. Kau le langi a wale. Kā kou li whaola. Malanga whaorokanga. Ala palapa mo tulo na sa gani. Pero fai poi polo tu. Quando mi hai le siu. Ele ei fora si tu, pule si tu. Ya, sele. Bene. Ora se na tau de la na kwache tia, io la nauma. Kai ke kia ole mawapu. Lo sa ngai ku wale poi o ka ku suok. Al mesiri makau ole wa. Mai lo ko wale fa mo mo ka kos. Ka kele por ka poi. Salama. Ga ko lele o siri o fel seunga ngai seunga ni.
ua mapu foi le kosivi fai vo le magusinga o le foi ua maape kofinga kai kuri makala e pe upua a pale koa kauna papa o sa le mua le gai o whapelea alo yo fai magai le maria lau kia le aga o le aso le ngai e le whai aga si ia se makala langa le aga o le aso o le aso fia o kau kase e mai se foi kama o pole foa pera la ka puai sa la mua muia la rauga ya ta kekele o mau ngol ka ku mau ngei mai se le iele mai ku le kalsia sule suma le ri te au ma tua ya ka fange a isa ko koma ya pia ko le nga fa lalo o iele o fa buena Vai sekala, walo kaku aso, mai walo. Rồi yêu phi mặc cục cặp của anh mà đang mua lâu lắm. Ya, ta kai. Kalau mau ngai, so si fai vai, si ia kaku ia, fai vai malo. Le kanga lo folau na maken make ai le ai o ke fa kulo ai lo kulanga wai o mo kulanga lo ka ko mo ka ngai le lai mo fa malu wa le mo le o laka il kala ya fa na luenga kulo o ngai o mo ngai lo lafo le suina ule le papa e ia le kan ko munga ma le fa mo le kolo ia o ani si upo ko kalai au kilo mai kau kulang le aso ele ai a sai ku ele yo ia sa mama fikai o ia Samoa mo kof mangingo ala fe ku le lang e mangingo ala i seu ai nga ile pai se leo ka lenga fai ko inga leo se kala o le aso lele o ku faksia ele sau inga pai o le fai ko tonga le fiona ya ko le fiona ya kase le fiona ya samlau kalf leo fa pai inga le so ma le fiona ya boktia o le fiona le kola fo Bayang kale pai bawa lungo ai malua. Awala susual mali ko. Ilo ngo fonga ngalo lo, ilo kana na ko. Malonga fala lo. Sul ko al sa malua. Sulaya sa mali ko. Male usoli. Mali mai mama mai lawa malwasi fumua. Ya fai ka fo ya wale fior ku ya ku fa mo fo o fior ma ku ya ku fua ali ele fa ma roinga maliu mai ele fim ka ko le ku ka wa se wala la kinga la le pai ya ko sa la mua a fai o que faz pa e se ku fai ka e luai ku mua ya kwa
Alele ki pui awa akua uso akua iwa akua ma uli ma akua le fawomo. Oi. Alanga ka foi lá, foi no wa. Le fio le fa singa, salino mayava. Ya, kanange. Leva ya sa fala ka wa, ma upu ya ko polo le pule. Malo ku. Ya, afanya ka foi ya wa le paia. O ainga masala fai. Kanange le fio la ainga sa mole oi. Le fio salino mayava ma mapu. Kanya ngangele mamalu ya ke oile ala kaua. Le ala kau el first fulu malak kungia. Mamalu foi le kala lele suaku. Le paia le office foi pepoma. Le siapo le apoia wal paia le foi ngalo ngalu. Le sa foi ngai kama tinga malo lo malo. Le waku le fala le se paia ya inga ia mate pau mo le papa le na e fa fala poluma ke nanga le mofu am ka fale kanga le na inso wo paia mama balu le ma kanga le paia le kalesia le ku le vai so le sunga le foi te au Kanganga le paia mamalungo le malu wa sa mau poko oe wa fue fai mai wa le fa mo le so se yo mo le mawinga le leo le tua o ngai pe anga fa yak se kala le ko fe fa longo le mo se la uma ai ole se upu e sili aku ngai lo le fa skai Lele wa kau hai le kusili au ki unga mau whaalolonga le so. Malo whai le whaiba. Whapikai le whakupu. Se ilonga le kupu yanga whakupu. E longa ka mali i ku maanga whakamali. Lele wa kakana i le so. Le ko whai le paie ai ngalua. Sisila whafonga le tua wāle kau na hosu. O ma fa pele o sa fa makalanga. Fa piko au nga fa isa leo le makanga luenga. Leo lunga li fo. Ya moana mativa. O mo malo fa ma mori po ia. O ma kuo le makanga luenga ma le makanga luenga i sole. Ia kupu lau hale lofo le tua i lo luva. Fa ma muia kele le tua. Mo lua awal tawa makainga ati nga ingo lo lua ai ia le ale leo le tua ele fa mo le so se o sila mata ngofo a pe o kala le mo ko ku ya nga le ku kala mai se makanga lo ia ko ki unga ma fa lo ma lo fa kai Kai o leo kali le sua le paia le whainga luenga ma le ofisi whai pepo. Kali le sua le mukanga luenga e mai sa mo poko. Ua malie le pule ua malie le whalang. O leo uko ma awa wa ko ki unga ma whalolonga le paia le whainga luenga whafkai tene. Whafkai tene ua sila fia le atua me uma. Fai feo ki kau kala le konga ia ele whaianga ele whaala me lame lau mai. Le ango konga i kausi. Konga ainga pau. Kama maurako ainga makama. Ke ngangele songa ya kumua pula i kuau mala kaua ainga le kai mala kua o fonki. Eo e whapenga se ngona. Sa mako koe upu.
Whamanguia kele le aku o le pai o ai malua. Loko maau mo loko wanga le lei. Leo sila meo le pai le whingawe. O le konga pai o le se lengi pai o kou whaalolonga. Ma walunga se ni ingo le tua a wale tau langa wosi le so. O le kakalo. O a mea wa whangango inga i loko wanga le lei pe lenga walo whanau. Ko e whaakumu le kua i runga anga le lei. Ma wale ko whaia inga. Ma wale ko whaukanga awa ngai ngau sia lo ko. E sola lo ko fueafa. E malu ai le kala le lei. Pui ai ainga. Mai sa fina ngalo le tua. Ia ali liu le vai singa. I lei ku le malu wal pa ia le whainga roenga. Ia. Na maui ngasa magilangi le ia. Le ofisa fai ponga. Dai. Ma wala soi fulau le lei pa ia le whainga roenga. Dai. Lau mea panguki mai lau mea koni sabili pa ia ai ngai am kupau. Ma wasa soi fulau le lei le mka ngaluenga kau kuar le fina ngalo le tua. Ia ele ngai kuar vai anga le lei le sunga le fai feau. Ia mai se foi le lai ku vai pa ia le karsia. Lo fongia le tua foi le akala fideli. Fulau ia langi ma. Ka pe ia fa kuak le pa ia mal ma walunga le mat. Ia sa ngia le soi fu ma ma ko wa. Ka rusia ia ma ora sa pakia ta au longa nga le. Ia o sakala lea ma se male nganga mal fa lon tele. Ba mu ya kele ngi yas. Wa le ba wa ka so akura i ngi ba. Kita ya o ma ko fa lo le sa ka wa lo ke le. Ai ngai ba lai wa le o tua. O la fa lo. Yo masa yele mga kulay yo desa ani ngalama yan ngalo fa lauso man ngalo fa apetes man ngalo fa go desa yele fu fuang ese kan ke kayan ya waye por fa fuang o ku mai tinga ma ku la ngi le wel mga ya siliale le uskai man fa longo ya ko ngwe mo wai se manguia fa pele la ngodesa fa ba bi fianga la kolvo vau o le lima se lau ka la lea fai me alo fai le runga le fo ya war fa mo mo la kolvo a ko ya ngala ko kuskupe skai me luma ya saka saya mga ko se kai ya pe kai ya wa lolo se kauf le pai mo lunga lau som sala wa ke aku ya fa kamari o se lengi le lima se lau ka la ya la se ka ko aku ya so soanyo le mo le mai ka wa kele ma wa wai pe fa ya waro ko malaku ila sol fangau ya fa malu wok fo le ka ke ma fu ka mo pa mo lungan ma fa nga sala amua pa yer ko fa ko ya ko fa mo ngofro ko fa mo ko pa ya malai la ki ngala ulai man malu ya sala amua sa fa pe nga fo se kulanga pe kai ya o le wa yer ma ya o fa ko ngala ba sa mai ya wa o nga silafia ma ko le pe mo lungan ma fa kai la usunga le fefeau ora lupe fare la kafua misala mua la usunga la au kila malpa ya maulunga ko mafkanga ya ole afe kala le ka nga ya fais ko mafkanga pa ya maulunga mafkanga nya fia mo su pisu po ya lua ya fai mo ko kai karmas ngai ai ole sa ko vai ngai ole afe kala nga malfa lo lava ko sa ma ko fam kala ya pe ngai vai ngai ya balang ko ko ai ngai fa mangingo ya fa babe yo ka ko malolo ayola la galesa bau la galesa sa mai ka wako la sa ya lo ba ya ole a mo li aku ya fakau ya ole sa lauli masfuru le arba mo lo ba kaya lo por faso ya mo le fa mango ka ko punya fe o le se le ni le fa ai fo la la un ba le wa mai ka wa ya la fe ka la yo pa nga fe mo suyo ngai ai ya o la pa nga kusa ya pe o ku wa ngai bala la iki ya yo mo fo ko ko ya mai ki nga ma ku ngai ai e mo wer ngai fe
kalenga ngaya. Kekele, falwal. Ya, salo la ka ko fa pe fa fa ko mbeur nge fiop. Muyar nge po. Ya, misalnya waktu na mangole suara faital, ya mo fa ini mo ka ko mafkanga. Ya ka ko kelekapi. O whanongo longo mani mautino. Whanongo longo foi mani tino. Lea soa i la maulung. Sa manatu e whapumpu, lotu e pumpu e maleasu. Le ua umi atu sa ili ngā tupena i lo le lotu. Sa vea o chapafua e lo suaku. Pai o ai ngana lua. E me alafa lea leu taluhu. A waku e ave mare ungali. A le ua pule ma e o to. A vere me alafa lea o le ungali. A wangai koe vela kurila. E me alafa lea leu su. Le mato o mai e whai le mea lofa e a matale a inga fau o le ungali. A le fau a wako e koe whai mei lua pū. A vele mea lofa lea le uso i le ungali. O na uma leo tātou. Tua inga le ungali fau. Rickymoana ma Tiva. O tele upu whamanuia mo lua mane lua ai. Ai ngā fō. Sa unoa leo whinga wanga. Sa unoa le nai tū o le tātou ai. Ai ngā na lua. E sili o na tāua. Le mori mau le tina leo Tiva mai sa moa. O whafonga leile malu leo fia. Ti mai o lua. Ma whatonu o lua. O po la sol nei fale fa tau al fale fa vai lungo o le papa e a fua le fa longo male sta ale la o fa longo ti mai ti na me tua mo lua la salo lua lu ke le ngo ko se fale o le fale tele fa ye ko mo le isiaso o le fale o ngā le whaalongo a maka moe. Au kua le mkuka, whaasanga mata ia. Ia ngā ka ua tautua mata vela. O se tima inga nā mo o lua. O whaalongo e kele ia mo popoa. Kua lai i tū noa ma le mkuka. E ngai ke ka moe ai. Alu le ai o Tiva e ke le whakampalang e ke mamoi ko sip e ke maululi e le alikai le moanga e whamai pa e pa Tiva i lona ai a oi e ka moe solo e ke le marolo e ke le ai a umanga ai le ainga ai le se me ke ai ai on sa ini ok Jesus Tiva alu le ai no Ricky pa mai pa a oi ke ka mo eso ka la lo ko fulu fa ka ele mer ya uma ke fa sanga le kainga wana na me tau le lo fa ma on ya fa vai le wa inga mai fa luia le tua Sauni ale si tupu e alu ilo na malo. O man fa tonu la na uwhinga runga. Whai le mea lea fa tonu mea umba. Ana muri mai leo whambianga mo uto. Sauni leo le alu. O le ala aloa. Ai toi li liu mai ane tupu mwhapea mai. Ilana au tautua.
ia o tō manuia. O una le aso nei, a inga na lua. Le ua whetala i atu se, pai mau mātou sui, a le mātou tala, wha manuia le atua, mai ia manuia, le nai tū o le tātou ainga. Tātou tutu lai whatas, a o tala, o na tātou tāpe ai lea. Le lia lo mātou watua, wa malia a pule, malia le alofo, malia le angale lei. Whaafitai lo whaamamalu mai, whaafitai lo mafuta mai. Ea leo tau wai lau o lo mātou whaamoe moe. E leo so mātou poto, e leo so mātou malosi, e leo so mātou tamau ainga. Ea fua mai ati oi, whaafetai tele. Saunia le ainga fo, whaavae me uma i ati oi. I le whaamaoni le alofa, e sili lawa le whātua i ati oi. Saunia mata penai nei mātou, i le aso tāpua i ata au. O mori ai le soifua ma le ola, whaamole mori. Ia vi ia oi, ai leo mātou tangata. Anga le le ie ua mātutua lava le soifua. Ai mai se olo wau whai ngā luenga ngā luhui. O e fo i sa mua i malai i whiau mana ngā luenga. A mātou tāpe, tai saunga le mui o mātou wainga. Tau nuu i le manuia, fo i le viinga i ati oe le au noa. Me au mau whaanga o ngawinga, ono le anga le lei, le whaalo anu whaamanuia. Whaatu tumu ina, whaamale mone. Na mātou talo lea. Whaatasi ma mafo fonga lilo i tangata. E ala me uma i ati o Yesu Karisto le alihi ma le whaola. Waole mi tatalo atu wai. To mawai o manuia le atua le tama, le alo ma le ngang paia e mafuta ina i mata. Le i masa uma e o le whaavavau lava. Amen. Ya, whaftai mnatu lewa, tato yaisi oi. Mai se whamanuia tele nā mo lau whenga luenga, hip hip. Mai se whamanuia nā mo lau walaulia, hip hip. Mai se whamanuia mo ainga na lua, hip hip. Mai se whamanuia mo le ainga whau, hip hip. Mai se whamanuia mo tātou ma, hip hip. Ya, yera sapat, so whase fua. Think about it. I don't know.
tane male ava tau tino ngā uwhai iluma o tangata e ala I le wha atua tua ai ia olua mana tua le atua ia wha amua Sia ia awane I motu sia Ole alofa ia Ia tu mau pe whaavavau Ia whaia mi utatau Olua fe alofani Ma ia fe tau sia Le mafutanga ia tasi Ma ia whaavai pere tua For today, you will remember the lives, the meaning of Samoan wedding song. And we are This is my finest hour on the rainbow. Oh,
Sofia, filha, o papai.